whakavau le lofo le tua. E au ngā tūpulanga lo nā ngale leimala na tausinga. O le lofo tausi o le tua le o tātou mata wsanga i ai le neitai au. E watu ai le limo le whaatalofa. A vea i ma leo le e kāle si o le Etena Fou. E whiofo fua i ai le tai au le lei wa saunia le tua. Welcome and greetings to another joyous morning that God has provided for us through his unconditional love. God is good and all the time. And le le tua. I te miuma. God is awesome, people. Let's tell everybody. O mai. O mai se tātu tā pua i atu I le tua. Come and let us worship the Almighty One. Leli ie. Lo malos. O te alofa lava ia te oe. O te wala au I le lii e tatau o na vi ia oia. O lea e whaolaina ia au ia waita mai ia te au. I love you, O Lord, my strength. The Lord is my rock and my fortress, my deliverer. My God, my rock in whom I take refuge. I call upon the Lord who is worthy to be praised. Let us pray. There is no love like your love, O God. Your love deserves to be loved. We will never be forsaken regardless of our inconsistencies. Grateful of all thy blessings, we stand in faith, worship and glorifying you to the utmost. Holy Spirit, our provider, work wonders in Jesus' mighty name. Ele fatu salia le alofo la wafio, wa ngā tu pulanga le tala, e whaavavau lava lo walofa, a nganga pa ia la mātou feso soani sili, a fio mai na ia langona e fatu maloto le pa ia malo sitini ese. Tu maulo vi inga e whaavavau. Ai mamoli mai aiso mātou manuia. Ono Iesu ki riso le ali I whaola. Ua tatalo atuai nei. Amene ma amene. Olo mātou. Aliele rofo le tua. To tele o ai to ese le neita e au no fufuanga tau I ainga. Ia le lavo lo mai tauina lo mau pea le to vai. Au le tau singa mamana mai le tua lo alofa mai. Te mata I te ifono. Le fionga le ti akono te tai o le nuu o malanga. Fa pea foi le tina malo lo. Ia tun fai le matu so tai le neita e au. Mai tau watu lo I le fale fo inisio au so malo, e a watu ai le anganga o le whaaftai. Le a whea le nei fale ma le tāpo inga, e tātou whaitau langai I lumo le tua. The beauty of God's love continues to exist. It shadows and follows our every step. We are here today in a susao ainga. Family Sunday. Yeah. E le o ava noi nai a inga peona lautungia mo le nei masina, ia le o sui tūlanga I le mawhitanga ta mā matau le lea. O lea, ia alo la ia I o tau whaiva, o mai tātou sanga I le tua, e ala I lona vi inga le pese lima. Lima le vi inga, tātou pe pese fia ma sa loto ai I a te ia.
God is good all the time. Yeah, if you pele lofo male Samoa, leo tu tala pui lo na Malepeai, u fale na fala tu po. Ti akono ya sa taitas ya wale se single tatu lot. Ya leita ya sa mo so tainga foi mar sunga toina. Mesere na toina mar fona no foi ya lo le pela tu lo mo pele. Malo si atila ua mesere no foi ya. Ya, de gata leo nisi foi o tatu tau ainga sa mo for so tainga. Ya lo va penao no. Wa lo tu se le tu o tatu on via mai. Ya te ia. Nisi foi o ainga o lo fai mblanga i. Fe au marwenga ai nisi foi o pala blavi fale ai. Ya lo mon mai peo la tu o fang. Ma penao man via foi la tu. Tai foi le tu o le mfai on tatu fai ta poinga batas foi manisi foi o tatu. Malo asiasi ne yes. Ya vi ia pele lo fo malanga le o le tua. Ya. Via le o por ne yes o la sunga toina. Lui e tatu uma, o le lefo i tu. Amene. Mole atule, fa maloma fa tetele. A inga ti akono o wa foi le ngā luenga ma ea. Sa o tu fea ngai ai, ele ngate le nei tae au malasu. Ya o vai aso uma, a wau tiute ia o tau. A wale asia singa o le soifua maloloina o le kalesia i misei foi Samoa. But o te tonu lava le totelo i tātou e. Tātou te le sau mai whawhitauli. Kei foi nisio i tātou o no fo ia le fale o le tua i le nei taeau. Ai o loo iaia sai tianga o le ola. Tau mia i le sau loto, ia i mese i le ola fia. Fo mai leri, o mai ia tea, upu ia. O mai ia te au ma o tau avenga ina ia mamai. O te tau fi, o mai ia se tātou sa eli maloma to o manga i le tua o so lo leola. E ala i le tātou te talo. Join me in prayer, people. E matautia siri ese pēla ua fio. A wa a whaitau atu le vātu na nofo o oela mātu o tua, ma le tangata ne e fausia. Se tālo whai. Tālo le fōfausi le tangai. Ina o mai, o na fōfoa ne e whauai leo le tawalunga o au ngā luenga fōfoa. Le tangata ola. Ina o maia, o lausaumanga ua le lei. O le manatu whatau wai le nei tae au le rie, ai longa o tu mau le lei lea. Le foi ai, le lefa mauni, ia ai mese ai foi la matu whatu tua i la wafio, i se vaitau o la matu wola. O e fo ia whamanuianga ai mese o tofi ne e tō mo i mātou e ala i whanau, ai whauta ia le tuola mātou le whamaoni i lona tausinga. O tuu mai tō whinga ina ia mātou ngā le lue ma ta uau ngā ai le ola ma le malosi, ai pa ngā lea le ie. Wa ela sa mātou whātatau. E nofo mau whai pele a nganga ua ele o whai tauina i mātou i le sala lea. O a leo ma mātou se e ta mai le whai titi ai lo walofa pe o le a nganga whaafutai lea. Ua mātou ulu fale mai le tua ma mātou a venga, mo a mātou le ato toa. Whaafutai le tua le ola, ma lo le onu sai. Whaafutai le maupapale, a o mātou tau ma whaipea le tua i le mata upu o le hola. Vi ia la wa fiona o le moli maule le ia la wa inga le ti akono o loo soifua malo loina.
E o iana malanga le to tele o ainga i le nei vaitau. Ai whaaftai le tuolo tu mua i te tusa i mātou i laupu le alofa. Mita le anganga i le nei tae aolo o mai tauina le soifua malolo ina le aulu sisina. Tinau lo malolo mai le ngā luenga ia i meisi ai foi o mātou tina mātutua. Longona le anganga whaange tia a walo o soifua malolo ina i latou. Whaaftai foi mo mātou uso a malo. Io e Samoa po whea le mea ngai a o le sa pati sue. Sue le maota tā puai ina ia suru whai ai. Ma tā puai ia te oe ma whaafoi le viinga. A wana le se noa la wafio ma lau tau singa. Mātou te le whape nei le nei tae au mātou ngō fie. Tae au te toa pe ona e saunia. O mātou manu malo i whita amatu ngā o le ola le nawa yaso. O whawhita au li whelava sai o mātou lumba. E le moe le fili mana au. E whawhtai le tua o lau o fio lavo le taitai au leo lo mātou ola. O e fo ia mo i mātou le mātou fisoso anisili. O le anganga leo lo ftuna i ai pea. Mātou whaalongo i lona manino. Le ala o le malo. Ia ai meisi ai fo i le ala o le manuia. Whaaftai le whawhanga ina o i mātou ia wawhionga pa ia. E lui tau ma tō ma tau wai pē le ola. O le whaivo le ao atu ma tu ina atu le tua. Ia e peona e tu le isau noa mo i mātou e ala ia Yesu ma wawhionga pa ia. Mātou langona le anganga whaaftai. A wao le ngā luenga lawa i o le whaatotua e tatalo. E wha leo o mātou langona ma melo ma mawhatu i o mātou manatu. Le tau singa ma le soifua maloloina o lisi lea ma tā upu tau ave i aso uma. E wha auta ia le tua, wha aftai le wha whangaina. Wa mātou taru talonga i le ao ma le pō ma le ao. Wha aftai mo le nei awa noa. Sei toa manga mai ai. Tau fitu tu ai ngā ruenga ma wha ngā solonga le ola. A sei toi o mai mauru whale ti mata leu penga. Toi tapena le ola. Saunia i mātou. A wale ma mao le ala le tue le nei vai asusa. Whaaftai mo le nei malai. O whai masotanga i ate oe le tua. Le au tau tua, le au ngā lulue, whaafetai mo le latu soifua. Ma le ola waofo. O le awa sao lele ma sao loto ai le tāpua inga Samoa. I le nei tala whaatai. O le tumtumunga o le anganga vivi o le au whaatuatua ma Samoa i le nei tai au. Yesu ke viso le ao le ekalesia. Yesu ke viso le tuo le matu whaamoi moesili. Ao Yesu ke viso lava lea na ofo le soifua ma le ola. Ina ia mātou maua le ola ma maua atili ai lava. Whaaftai ma ia tu mau i lawa fio le viinga. Le wha manuma le wha netanga nei se i o i le wha lava. Anga le lei mai lawa fio le nei tai au. Sila alofa mai le nei tau au fianga. Lo au fia ai lau whanau i le wha tuatua. O lau e kālesia ma Samoa poto. Ia ai meise o i lātou lo whaafonga mai lunga upenga te whailangi. Ia lo whangia le nei au fianga. So tō mo i mātou se manuia ina ia sautua lasi o mātou le lei. Mātou te whaunga ina mo le nei ola wo le o whaingo fia no la ina. Ta māsulu ia pe i mātou i lau mālama lama ina ia atangia ke viso i la mātou ola. A o mātou whea ngai pēa ma le nei olanga. Anga le leila wa fio i ngā luenga wa saunia tuai. E leo whaingo fia le tau singa o ainga le urufafa ma le foi mai. Ta mā lofa tau si mai pēa la wa fio. A wai wha maoni ma wha wavau lava oe. Ia malu pui a le soifua ma le ola. A wau le upumoni lava le tua o le oti. Ua peo le emo le matalo na pai mai. Mana tua ma le alofa a venga ia no mai ma matou.
O mata upu tu ngā o le ola wa le mawhai ma ngā whatia sa mātou malosi, le tua whaafafonga te tālo e. Alofa mai. Lo tātia e pele. I ngase tu mau. Moli mau o whale mai. Wa le o toi i aise ngā luenga toi au ngāta maha. Se pule o i le ola. Na o lo file mu se whaatoa file mu ai matou. Le mori mau le nei tai au ti akono. To tele i la tolo o whaangasingasea. Alo whangia le tua. O le loto lava ia i nau mo oe ma ngā luenga. Ai au ngotusa ma lo mātou malosi. Whaafo isia le ola. O tupupuina le mātou vai. I le mana whaola o lau fio. O a mātou uso a malo. Ia i lo wanga le leima lau file mu. Le vai tau o filifiliga. O le wala tu filifilia le li ia vele nei fale ma le mafutanga. E whai tau langa i atu oe. Anga le lei whaamanuia. I le latu toe tali watu ma fo i atu i ainga. Tā alosia le tua ngā luenga le nei vai tau. I le taapea tua lau nu lotu le tua nu fufuanga tau i ainga. I stete mātunu mamao lo whangia. I tue whaafoi mai i lātou i le tāpua inga o lo whengai mai mātou nei. Anga le leila ua fio le ia le misiona le nei e kānesia. I e pēr na whengai ai i aso uma o vai aso ma masina e o lava i le tausanga. I a vea le nei malai ma o na tangata lo ngā lulue i ai. I a vea le ia ma lau au whai ngā luenga te fia ma e sila mai ai. Ai e whao ngā ina i mātou mo lau whinangalo. Sa auni pūlenga mta ngā luenga a wale au fianga o le mātou whonotele. Ia whaamanuia le kale sia o au mo na au lotu e fia. Le lalo langi mo na whaingata. Le pōpua ngāf sa ngā ima i mātou. E o lava i le nei mālo, i le whainga pālota le nei vaitau. Ia ta maa alo whangia ta tofi mai langi o a mātou taitai. Ai whaafoe ai le ie, le wholaunga le ngata o mālo, no o māwhioanga, ai o lava i ta tonu au lotu me e ka le sia. Le leo i rama le tua wa leo a. Wa le mawhaita wina loi mata tutulu ma le loi mata o whaamalingina. Ono o mawhtanga mo tu sia talu leoti. Le tua o whaamaisenga, le tua o whaamawhananga. Pa i mai, a fio mai, ina ia mātu wai le loi mata wa taulu. Anga le leila wa fio e le whaamoimoa le nei tai au male aso. Le tāpo inga lo wa aluai le male mawhtanga ta māma tau le lea. Ia whaapa ia i mātua wai pa ia lau wa fio, ia whaamamana ina lau whe au le tua. E whao ngā ina la mātu whatau waa ma le vai. Sau se teimi le tua o le atala lua le mawhtanga. O le asa ngai le tangata malona whalaunga. Ta iala oi lo mātu wola. Ai ai lo whaamanuia ma e whaamalu mai lo mātu vai. Le tua whaamangalo i mea wa mātu se maanga salai. God, rain upon us your blessings. We want to be instruments of thy kingdom. Use us and utilize us for that purpose. Give us the faith that will withstand all the currents and trials of the world. Give us the love that we will love through hate and accept life for what it is. Teach us to be servants like Christ, so we may be Christ-like figures in our lives. These are some of our prayers, O God, that we offer unto you in the name of Jesus. When we meditate on that word, you teach, you preach, while we listen and abide. La matu tatalo lea, fa'atasi ai ma tatalo lilo, I loto manganga,
Mātu mamoli le whaaloalo. E ale le suafo Iesu Keriso, le alii ma le whaola. Amene. Ia o mai. Se lau se fulu o le veinga I le tua, tātu pepese whaatasi ai. O loo muri tai peale. I le tusi whaita waso le kale sia wau. O le nei na a sawa tatu wasia le tusi tala Teuteronome, the book of Deuteronomy. Tolu se fulu le mata upo le amata mai le whaitau mai le whaipu se fulu maratasi.
Se o atu le luas fulu. Let us open our Bibles up to Deuteronomy 30, verses 11 to 20. Tātou whaitau whilaflafu iai. We're going to be taking it from our Samoan translation. Whaafonga maia. Ia whionga pa ia o le tātou watua. A wao le nei, polo inga o te whaiatu ai ia te oe, i le aso nei. E le whaingata ia te oe, e le mamau fo ia. E le oi, talatu o le sami ia, ina ia e whapeane, o aise, so po ia atu le sami mo i tātou. E tū mai ai ia te tātou. Ina ia tātou whaalongo i ai, ma ia tātou faia. Whauta mai. Wa outu ina atu iau luma i le aso nei o le ola ma le manuia, o le oti ma le malaia. Ai a faia le liu ese lo loto ma ele whaalongo ai tō sina oe ma e ifo atu i atua ese ma au auna iai. O te wala au i le langi ma le lalolangi le aso nei e whai ma moli mau i a te outou. Wa outu inatu i au luma o le ola ma le oti, o le manuia ma le malaia, o le nei ia e filifili i le ola. Ina ia ola i oe a toa ma lau whanau. See, I set before you today life and prosperity, death and destruction. For I command you today to love the Lord your God, to walk in his ways, and to keep his commands, decrees, and laws. Then you will live and increase, and the Lord your God will bless you in the land you are entering to possess. This day I call heaven and earth as witnesses against you that I have set before you life and death, blessings and curse. Now choose life. God's word. O whionga pa ia le tua. Angangai ngā lue mai. Angangai a oai mai. Angangai whesoasoani mai. I lau a whio lo lava vi inga. Le wha manuma le wha netanga. Nei, se yo i le wha lava. Amen. Choices. Filifiliga. We live in a life that surrounds us with choices.
I don't know about you, but I chose to be here today. Na faila u filifiliga ia o auai i le sauninga le tua. Ne o tō whapea sole o lau mta whaioi le nao le whailotu. No, but I chose to come today. For mai le manu lauti o le ale filifiliga I te whaia. What choice are you going to make? That's our theme of discussion. E peo na tamu whai mai ai le tusi whai te waso. O le matua le whamai sifulu ma le iwa ma le lua sifulu whamai o te wala au I le li, le langi ma le lalo langi, e whai ma moli mau ia te outou. O te tu atu I outou luma le oti ma le ola. O le manuia ma le malaya. O le nei. I e fili le ola. Ina ia olai oe, a toa ma lau whanau. That's beautifully scripted. The words of God. And then it goes on and says, I elofa I le ilo watua. Ma e whalongo I lona siu fafonga. Ma I e pipi atu ia te ia. O le matua le nao le launga. I call heaven and earth to witness against you today that I have set before you life and death, blessings and curse. Choose life, that you and your offspring may live, loving the Lord your God, obeying his voice, and holding fast to him. Life is full of choices, people. O le nei soi whanga e tua I lau filifiliga. O filifiliga tātou manuia ai, a o filifiliga foi tātou whāina mamalai ai. The book of Deuteronomy. It's the 5th book of Moses, the first 5 books of the Bible. O lewa combine e tā ua o le Torah. O le tusi e tu whaatasi e whaamatala I le afua mai o Israelu. Le nuu filifilia le tua ina wei to tonu le tāwheanga I ai kopito. Ia ma le tō lau le whaamanuia, the promised land, ina ia lato saafi ai. So that's what we have here in the first 5 books of the Bible. But our current passage for this morning in the book of Deuteronomy, it speaks of Israel o lewa fo'i mai le tāwheanga, o lewa ese mai le ai kupito no nofo palonga ai. No mai ai lea, whai le tala, whaawaulau journey. This is not you, e leo ai kopito lau nuu filfilia, ai wa umana tō fia oe. Mo le nuu e whaapitoa lava mo oe. Uma le sasa le te tono le tāwheanga I ai kopito. Ai fu mai o mai wa ta milo I le vau. Wa le o I le nuu fola ina. Ai fu mai wa leilo loa I te tono le vau. 40 years of wilderness. Fa se fulu tausanga. O ta pena I le tua le melea. Sasi le filfilinga. Wale sanga tonu a latu fai unga fai. O na wha nofo I le tua I le vau. 40 years they were lost in the wilderness. Get out of your wilderness. O tau uma o mai fafo ma le vau. Wa lava le nā leiloa. Toi pōng Isaia. O lewa papula fafonga le li. Wa wha mana malama I na ailo o tau soifua. Ia ma lo'o vai. Fo'i mai le tāwheanga. Ftai ai ma tofaeono. Right after the wilderness, they were challenged and tried on tribulations. Tofaeono. O le ale tāua tofaeono. E ei se au ngai le ola tofaeoina. Au lea foi se mele lei e whanau mai I le wha moe wa tofaeoina.
I can easily say that we are in the times of trials and challenges. O tātou iai nei le vaitau o Tofaeono. For mai e te pena I tātou I te tono o Tofaeono ina ia faia I sau filifiliga. E le o I tā ua le filifiliga au noa ma le ola o Tofaeono. People were challenged. Moses told Israel, come on now. We weren't called to be here. Our promised land is here. We weren't even called, we weren't called to be in Egypt. We weren't even called to be in the wilderness. Stop prolonging what God has destined for us. O ile nua forfolanga. For mai leo fa fola I mamea. O leo to oto I malahe. For mai a upo mose ile no le tua. So le. Vai leola. Vai leoti. Vai le manuia. Vai le malaya. Fai nei lau filifiliga. Do your decision now. Don't wait till tomorrow. Make a wise decision today. E leo whaingo fia leo la. O leo pumoni a leo whaingo fia leo la. Au le mānaia ia upu peona tātou whalongoina. For mai mose le whanau. E leo I lunga o le langi. I le ia latu ai seisi lunga le langi mato mai le langi. E leo I o talatu o le sami. Ina ia for lau atu ai ma au atu ai seisi ina ia au mai. But it's right before us. See, God makes things easy. O leo tu mai o to au. Leo yo lima. Life, death. Le manuia, le malaya. Fai lau filifiliga. Fai lau filifiliga. O le ngate o le lui wa mai a futua fa mai le tua lalo. Ma le lango le tua filifili le ola. Filifili le ola. O wai le ngate o oe o lai e ola tua I fo I malau whanau. Parents, come on now. You choose God. You choose life. Well, you know what? Your kids will bear the fruits of it. E manuia lau whanau I lau filifiliga matua. Kids, you're faced with choices. We can't go wrong with God. We can't go wrong with God. I praise God. Because not only I was given and I shared to God my decision. Iko fu mai upo le ia. Le kuma lele mai whekalainga le tua mo oe ma o matatou. Fu mai o lea la. We filifilia. Le filifilinga tonu ia o tau wha malorosi. Samoa I ka le sia upu ia le fionga le tua mo I tātou o malava ia o tau wha malorosi o tau loto te tele o wale fefefe. Mantua the trials. Mantua le ola Tofaeono. That cleans and that prepares us for our choices. Mai aua ne o tau fefefe aua fo I le matatau. Aua o le li I le tua. He goes with us. Have no fear. Have no worries because we have chosen God. For maya, e malanga mai tāua. Mamoli oe mau, I le tā nuu filifiliga ma ua fola ina. We're on the brinks of our promised lands. Some of us are almost there to our promised lands. Be encouraged, stay in faith and steadfast in prayers. We got it. Because God
That's us. O le tua au si whea ngainga le tua maratangata, e tuli lava oe. E le tu mamaina le tua le whea ngainga, na ia so, na ia o sia maratangata. For mai ea, lona alofa, na awina mai ailo na alo pele tutasi. Just because he was fulfilling his covenant. That he gave his one and only begotten Son, so that you and I will not perish, but we will reap everlasting life. Leola whawawau, e maua mai Ailao filifiliga. Make that choice today, people. Make that choice right now. This is our choice. See. We stand here together as a family. We join hands together, lifting praises to the Father above for sending His Son. We've chosen together as a family to serve Him Ailao filifiliga. knowing nothing else will matter in time. We made up our minds. Through the heat of the day, we will join in the fight till He takes us away, till it becomes sight. As for me and my house, we will serve the Make your decision today, not tomorrow, today. Choose you this day. Tell me, who will you serve? Let nothing stand in your way. Give the praise He deserves. As for me and my house, we will serve the Lord. Sing it like we mean it. We stand here together as a family. We join hands together, lifting praises to the Father above for sending His Son. We've chosen together as a family to serve Him forever, knowing nothing else would matter in time. Filifiliga, We made up our filifiliga, filifiliga. Through the heat of the day, we will join in the fight till He takes us away, till our faith becomes sight. As for me and my house, we will serve the Lord. Kai, can you play that one more time? Ainga matua. Ele I eise tātou whairo inga pēna faia. Tātou masani ana leila. Grasp hold of your children. Tell them that we have decided to be with the Lord. Whiofo whai le rofa, ma le anga le leo le tua. Share God's love, people. Tell everybody that God loves you, and so do I. We stand here together as a family. We join hands together, lifting praises to the Father above
together as a family to serve Him forever, knowing nothing else will matter in time. We made up our mind. Through the heat of the day, we will join in the fight till He takes us away, till our faith becomes sight. As for me and my house, we will serve the Lord. Choose you this day. Tell me, who will you serve? Let nothing stand in your way. Give the praise He deserves. As for me and my house, we will serve the Lord. We stand here together as a family. We join hands together, lifting praises to the Father above for sending His Son. We've chosen together as a family to serve Him forever, knowing nothing else would matter in time. We made up our mind. Through the heat of Ua mai anga mo mua le tapua inga. Pe ona tau mawhai atu o aso sā muli o le nei e kāle ia a tofaina ma mātou tauai o le aso sā o ainga Family Sunday. O leo le ale mautua pe umi foi se whamtalanga. O le atu le avanoa ia i lātou. O le atau mawhai atu a wale whamoe le mawhtangata mā ia matau le lea. Test. Ja, ole. Ai lo ne tangata fai masui ole. Maftang tamam tau le. Me se sunga toina ia e fa la ulo atu ai nei vaenga vai. Ia la tam fai atu. Hawase. Fa mo la sao ainga nei as. Ja, os matu sao foi nei as sa. Foi mele mam lau tio nei taiao. La la filifiliga e fai. Ale nei la taiao te fia tau atu. Maftanga te malo te teina tu toina mese te mam tau leo Etena Fou. Matou filifili ale atua e fai matou taiala nei taiau. Ia, e usi mai moa marisisila. Ia, o la tam fai atu. Luanga maftanga te mam tau leo. Auri. Go. Do it. Do it. To somebody la walanga palenganga. Every let's wo yellow tatota yalla. Jala la la let's leo ne pamanu yanga. Poya tua. Papa ila walo famai. Mort.
Lene tau sanga malo tatou palanga. Ngā tama pua ngau lene yo langa. Ngau whamana tui a te oe lau Samoana le atua. O yelo tatou o tanga. Tula ima e whakitai. Tu maulo patua tuale tu alo matai. Yesu lo nalo le sapo a imai faolotanga. Le asa tu ina mai. Tula imai lue. Doi. Lenei tau sanga malo tatou polaunga. O inga tama puaponga o lenei o langa. Ao se whamana tui a te oe lau Samoana le atua. O yelo tatou so o tanga. Tula ima e whakatai. Tu maulo patua tuale tu alo matai. Roe zulo nalo le sapo a imai faolotanga. Le asa tu ina mai. Tula imai, hey! Ia, o le matou whamoemoe la so atu. Ia, fe au lava le nei aso le filifiliga. O le tele lava le whawaivai nei vai tau. Tono a inga, tono e kalesia. Ia, o lo wa aia lava le whawaivai. Ia, o le matou tamu whainga le la so ai. Ia, tau ili matou whamalosi atu ai. Fe au lava le aso nei lau filifiliga. Mau o le tātou malosi. Tau mai moa.
it. Do it. Tanga. Action. Do somebody lower langa palenganga. Every little yellow tato ta yalla. Ta la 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 le teleo le pamanu yanga le atua. Oh yeah, taila walo pa mai. March. Le night sanga ba o tato palanga. Wawinga tamba popanga le ne yolanga. As mamana tuiate o elau sambo wana le atua. O yellow tato so otanga. Action. Tula ima e papitai. Tu maulo patu tuale tu alo matai. Take me so down for ima pautanga. Le asatu ina mai. Tula imai. Ya. Matule ngangor whaftai, mat whamalo. Tātua ria maile whai ungor tātu sauninga, ia lofa malanga leo le tua. Whai lava si, whavelevela mai whore nei tuaso, ia ia lava le sangsangi mai pere tātu nolotu. Ia wā tātu tāpu inga whai tele, whaftai leon sai. Natu o lea ua, mau atule, tā mute vau, whina ngaru pa ia peona, whalafona ila, nana au auna to ina nei tai au. Ua longo lava I tino matangi le lei, fe au fo I malangono le nei tuaso le, fe au whalafola. Ia e maisi o whionga pa ia le tua, filifiliga. Tā au o tere fe au le aso le nei au, anga atu tātou whai ngā malanga I whai unga le nei tausanga. Ta po e tātou ola ngā lue, hoa lava me fta iai, le whai ngō fio le ola o tātou iai, maori mawina tele o whaamai, whaafita auri malu tau o le ola o whetuleni mai pēr le maalo fia I le aso ma le aso. E au whi aula wa le aso le nei au whaavai vai, tātou whaamalo losi, filifili le ola, tātou te maua le malo si lilo lo I ao le atua.
whaafitai atua i tātou tapo inga le aso, sua tātou matoina, ia moise foi o tātou nulotu. E uina tātou leo whaatasi man laulau a whono, nisi foi lo to e sere te te whono, pa pia foi te te ti a kono le ka le sia lo e au mfufuanga mga ruanga. Nisi foi o lo whaatau tolia pei tono au wharamai, na i o tātou ta mā tua ma, tinai o lava i whanau o uso tua whaafine mtau ainga. Ia o lo tuu pei lumo le tua tātou sangare le whaingo fio mai o lo whenga iai. Ia le nganga o le whaafitai o le whaau le nei aso tātou wha malosi, i maua le malosi o nei o tātou ainga o lo whenga. Ngai mwhaafita auri mga sangasa tino, so so atu le nganga vai o le nei aso mana manga, ia whaapetai fo ile tātou uso a malo, ia lava le matanga o fio le tātou tapo inga nei tae au le asiasi mai o nisi o nei o tātou uso a malo, whaafitai tere le wha manoa teimi tātou te mafutai le marumalu Etena Fou nei, ia no fale tua e voice teimi tātou ta ape, ia o le murutai no nanga le leife au fufuanga nei vai tau, ia pe ato foi ia inga, ia so atu nanga vai whamunua tere le tua tātou nulotu, maise nei o tātou mātua whare nganga, maua pere mau o tele a warwhenga i mga ruenga, whamunua le tua tātou e kāle sia, whe au ma fuafuanga le whale ma fafo, o le neiva yaso, ia a iei ni mea lo forfolanga for le neiva yaso, ia la tuatu le avanoa le tātou teutupe, ia wafui anu manga o le neiva yaso muniso fuafuanga, ia maso tātou wha moe na pou, pa o atu le, talanga ia whaafitai wha malosi o nisi o tātou e kāle sia, ua tino o le tātou wha moe o le tātou family night, mo le neiva i tau peona iei le po whaafitai tele, ia manua tele le nei yaso to teimi o lo toi o le spai o le tua le o malolo atu ma lo tele whaafitai. Ja, ua whamalo whawhkai au foi. Ni wanganga mo whekalaika foi.
fongo, e mes foi komiti foai, e mamole aku nganga whawhtai tele, kako e kalesia, e mes foi o usu malo, tatu whaitapo inga whatasi, ia wal tatu foai neta e ao, kau inga lofo le atua, koe whakumkumu meo, ko whangau wina, mo ko e sea, ia wal ko ngaku i le akuman wenga. Ia o se kalaku le kako foai neta e ao, mangu e tele tatu matu whale nganga, whawhtai, maftanga tama, matau le lea, mangu e kako inga loku soifua. Sawe le whaalongo le, a inga siasi, a mata inala o whaaftai. Wai le tu maina le nofu atu le ekalesia, lo oto a au mafola, ai meisio le anga le lei. La oto tautua i le tua wa awala mai le ekalesia, ia i alo whangia i le tua, le taulanga o tau tatau awina. Anga le lei le tua le mamalu le tātu nulotu, ia i me sei foi o tātu tau ainga. Tātu tinama tu ia malu whaaftaitele, ma whanawhana le tūlai le wawa ai atu o lo tāpua i mai, me sei foi o tau tinama atu le nu, ia le tai o aopo whaapea foi lo rena mo o tau uma, ma lo le wha maalo losi, o lo malanga le tōtele o le nu, tātu tatalo i le toi taliu ma foi, ia maua se tātu wheiloa inga i se aso o mamua, ia. Se mātou whale lava le nā, tau taima lo tau vaenga, kaunga i reisi le melenga kupu. Oangi i whaali ako i lunga le kako upenga ka whailangi le, le maua kanga o le whaiwhi au malanga whaangau. Whaaftaitele le maftanga ta mama tau le lea. Ma lo lava le tapena, whaaftai le saunia le lei, tātu taulanga e ave mo le tua. Ioe, ave lo o tō soifua lewa tā filfilia le so, ia, e tātu wopea e manu malopea le tua, i lo o tō soifua ma le tātu wole nāwa tau a awina, le wha moe moe ma le ngā solonga le neiva yaso, ia ta alo atu ma lo ufa alo alo tele, a whai e tala whea ngai ma o tō fuafuanga, ia a le tala whea ngai tae au la stofi. O le nuu e sa ili lana ta alonga le malosi, ia walo nā tina enga e meise le tutongi inga le nei fale, ia lai e le tātu special i le stofi, o mai tātu tā whawhau ai. Ia, I speaking on that Thursday o tau whanau whaalongo le lei mai, a wā o le aso e whai e mei o whapapa, fireworks. Fireworks in heat, hot, doesn't mix. E le whealo whani mei e lua na o le talali, a lo whangia, whautangia mai, malu pui puia le nei pō, ia sao mauli le tātu wola, tele me aona whain tātu whaatino ina le nei asu, you know, the 4th of July, but be careful on the fireworks because it's hot. And I read the forecast says about 110 on that particular day. O le whautuanga whaamun mole, be careful. Be careful whaamun mole. Tu ua foi le kale sia, i le whai ungo le vai aso no le malio le tina malo lo, penisione i atu noa tangilima. E mao le ro whea ngai e la auto ina ma le samninga, e maa e ato e taliu mai. Ia le nawa tu si atu ma wha mau atu le tātu putini, ngā solonga le neiva yaso. Wha maa le rosi mai le au televou, a wala au tau sa ilinga manuia lo tātu tāpena penai mo le lu au, ia i le masina o au kuso le o toi mamao. Sau stemian a vatu ai leo se tala, le vai yaso o momua, pa mai a le tātu sauninga, ia e tu ua fo i tātou, ia e mātu wōma le au sifono a wale fonotele, e tau au fianga le ekalesia wau, ia mo nei vai aso e lua ma le afa, o na mātu tu e fo i mai, a whai tātou tala le vai aso lea, pe a sau, pule alofo le tua i lo oto so i fua ma le tātou malos. Ma e ale sauninga, wha muli mai lau televou, e whai le tātou fono, umar tātou fono, i tātou malo loa i lea, a wā leo o whaunga ina le tātou uso e kalesia mai le Hungarian, ia o mai e whaunga le tātou whale whaile nātu tāpo inga. Manu tele ina le nei aso, mga luenga lo totoe, anga le nei fo i le tua le mamalu o tātou tau a inga mauso a malo le toi tali watu i whanua, ia i mei sei fo i o awhio anga ma a inga, o loo whaamuri mai, ia o le tatalo le hoa,
e ta tala pea fai to toa le Etena Fou. Na fo i se tae au se lumana i a whea mai ai le nei lau whanua, ma le nei tala whaatai. Ia, o lo o tau a inga lea whaatai tele le awai, ma le whaatasi mai le tātou sauninga. O le a whaai u le nei sauninga i le tatalo. E le uma lo le lei, ai le uma foi la mātou wanganga fia vivi i ma whaamanuai. I la ua fio le tua wana mātou tāngi sia le fiso soani sili. O lea ne enga lue, o lea na mōli mau, o lea foi na tāo fi mau, o lea wai uman manui ai le tāpo inga. Tama, o le a mātou wō. Tau mā vai lulu lima ma whaatou whā, le tatalo, ia tu mau mai ai mātou nei. Whaatasi e malau whanau ume le lalo langi atoa, le manuia ma le file mua oe le tua le tamā, le alofa siri ese o Yesu ke viso le mātou whaola, a o le mafutanga le motusia ma lau lava nganga pa ia, nei se i o i le whaavavau lava. Amene.